infos de cette semaine. Et on commence le flash avec le gouvernement qui poursuit ses rencontres avec les différentes communautés. Le ministre Bassolma Bazié était ce matin au centre cardinal Paul Zoungrana pour transmettre les félicitations et les encouragements du président du Faso à la communauté catholique. Le ministre en charge de la fonction publique a signifié aux leaders religieux de l'Église catholique du Burkina la reconnaissance du président du Faso dans le combat de conscientisation pour la restauration du territoire national. Il a aussi fait part de l'invite qui leur est faite de poursuivre le combat dans la prière et la sensibilisation. Après la première édition de l'université d'été, le comité d'organisation dresse un bilan satisfaisant. Selon le Cercle d'action pour le développement économique et social du Burkina Faso, cette première édition, tenue du 25 au 27 septembre dernier à Ziniaré, a connu la participation de 251 jeunes et a permis de constater l'engagement de la jeunesse de l'espace AES à accompagner les autorités pour la mise en œuvre effective de leurs idéaux. L'une des recommandations de cette édition appelle à la dénonciation de toute tentative de déstabilisation dans ces trois États auprès des juridictions compétentes. Et dans l'optique de booster la production de maïs au Burkina Faso, la société Sémaphore propose de nouvelles variétés, Cmax 5 et Cmax 6. Ces semences non génétiquement modifiées et résistantes aux aléas climatiques permettent d'obtenir un rendement pouvant atteindre 6 tonnes par hectare. Vendues à 4200 francs CFA le kilo, elles visent à améliorer la production agricole et à soutenir l'autosuffisance alimentaire du pays. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés car pour vous, tout de suite, la version Amoré. Saban TV jɛtɔ di barika aljuma da zabr kiba kuisa la woto ne na William Tigo ne ra kelen chang da tore sa ne sin gilgi din segar sa ne pandamba ya ren so tibe on dara na zakan min se sen nu tuma yelle ba solma baje album sin kap kara woto ne na king sa ne cardinal Paul Zunguna na zakan wa ya sna yilen to on kelga kuise la brik sa ne tinga to dam peka antaz wala cardinal la ne po ndamba bala William Ti nimbo ba ya ne sen taniri panga la fina leben wa Burkina Faso na zakan min sri leben kosam to mando sen yido panga n kõ sã ne Burkina Faso la b leb n tõog kẽes b toogo sẽn na yel n tõog ye sagla wɛɛngẽ wubr wɛɛngẽ fãa kep yaa sẽn na yel n tõog n gese tɩ ba yira kẽng taoore wakat kãngã tɩ kom sẽn na n tab sã ne sul kẽng na ning pʋgẽ tɩ boond koɛ kades bfa ad b sẽn zĩnd zĩ rasma noorã sẽn loogẽ sẽn sõse sẽn kẽende na yɩl maana wã tɩ AES tõog n kẽng taoora b yalsame n lebg n na n sulg n ges bãmb sẽn tʋm tʋʋmda wotone wã yaa yɛ n paoog yɛ n pidi la wilgame tɩ sã n kood fãa gill n gese sõsg ninga bãmb sẽn talla a wʋma biisi tɩ bala sõsg n beene kom-bibiisã b yãka b yɛm bal n sɩd wilgi tɩ b na n tʋma AES na tõog n yẽng taoore ned fãa na n basa sẽn tare la b kẽ nidg pãng pʋgẽ n tõog n sõng Mali, Burkina, Nigɛre tɩ bala yaa tẽn bãmba b naag taaba n maan sul-kẽnga b sẽn boond tɩ AES wotone. Yel wakat kãngã sẽn na yɩl n tɩ rɩɩbã sek Burkina Faso yaame tɩ sul-kãngã rãmba bãmb naaga taab n wilg tɩ sẽn kẽ ne kamaana koob wɛɛngẽ bãmb yẽ tara sã ne kaman buudã yiibu b sẽn boond tɩ Cmax 5 n leb n paas Cmax 6 la kaman buudã yiibã wotone me yaa société Sémaphore dãmba n wilgde tɩ bãmb sẽn na n wa kõ sã ne tẽngã taoor dãmb tɩ pʋ nin-buiidã yaa sẽn na yel n tõog me tɩ b tõog n ges na n maana wãna n kot tɩ rɩɩbã sek Burkina Faso la nananda yaame tɩ bãmb yẽ sẽn wa ne kaman buudã yiibã wotone wã bãmb me ratame n wa kõ tɩ b nang n gese sã n mikame tɩ yaa sõma tɩ bala sã n ges wa rũndã rũndã saaga niibã sẽn pa leb n sekd wotone wã b wilgame tɩ wa eg taara yembr pʋgẽ sã n tall kaman kãngã n ko a yaa bũmbu sẽn tõe n paame wala tõnda a yoob wotone dɩlle bãmb me magbo yaam tɩ gos yaam tɩ tẽngã taoor dãmba b tõog n sulg n gese la b vees n gese sã n mikame tɩ segdame sẽogã sẽn wata bɩ nin-buiidã me tõoge n tall wotone n tʋme b leb n wilgame tɩ kaman kãngã me b sã n na n koosa kɩl wa yembre a yaa bũmb sẽn pa na n yɩ wa wakit kobs ne a la pisnaas wotone fãa kɛpɩ yaa sẽn na yel n tõog tɩ Burkina Faso rɩ n seka a yɩ beela vẽnse. Sɛbɛn TV get ba wãnda bɛ nugu tɩ tõe n dɩk n pʋ ne yãmba d na n kõ la zaabre tɩ ba beda wakato.